Hey, hey, please, please, please don't kill me, please, please don't kill me. Hey! Please, please. Make una no kill me, abeg, abeg, abeg. Make una no kill me. Abeg. Hey! Hey! Hello, wa! Oga. Ọkwa ị ma na ọ wụ agbacha ọsọ agụọ mile. And by then, anyị ga-ama ndị ụkwụ ha fere line. Ọ wụ otu ọwụ nna m. Ị ma na ụkwụ gị efeele line. Ọ gafere ofe. Pass this side. Hey, ah, look again now. Look again. See, abeg, me na fine. Hey, go down, go down, go down, go down. Carry am come, we don catch am. Take am easy, we don catch am. Calm down, calm down, calm down. Relax. Relax. Oga. Na you dey make us dey run, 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 run. I say we do mad people. No, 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 no vex, sir, no vex. Oga. Sir? Where the money? No time to waste. Money kwa? Where the money? Well, Oga, I no carry any money na. See my pocket. No, I no get any money. Only my small transport 500 na im dey my pocket. I no carry money. So, wetin dey for this bag? Oga, no be money dey for bag. See wetin dey there. See am. Na excellent power battery. Hey! Yes. Wait oh, wait. Na excellent power battery na you carry like this dey run? Yes, I wan go deliver to our customer wey buy from shop. He ordered for many, and we have dispatched to all the places he asked us to submit. So this one is going to his house for his smaller brother's car that parked inside the compound. This one is for shuttle bus. We have excellent power battery in all kinds of motor. We have it for keke marwa, we have for shuttle buses, we have for any kinds of car. We also have another product that is called Kenado Power Battery. Any motor wey you see wey no carry excellent power battery or Kenado Power Battery, that motor go dey do start and quench, start and quench. But if you have Kenado Power Battery in your car or excellent power battery inside your motor, woo, na akpaza kikikikiki. After you make us suffer, follow you go round the whole village. You dey mad? I dey go sell this matter. I go, no. You get motor? See as you short like this. Now you wan carry am? Oga. Him get motor. Oga, why you no tell us? We just dey pursue you, dey run. Think say na person money you steal dey run. No, I no be thief, Oga. Oga, make I ask you one thing. How we go take get this battery for our own? Simple question. This one wey you ask now, God go bless you for this one. This one na correct question wey correct person suppose ask. Oga, answer the question. Thank you, sir. This battery, you go get am for all the automobile shops wey dey in the whole world. For trade fair, for inside trade fair wey dey for Lagos State, you go get am. If you come for Alaba International Market wey dey for Owerri, Imo State here, you go also get am for number one plaza, for number one plaza modern market, Ojo Alaba International wey dey for Aba Owerri Road. If you enter there, ask of this battery. Na so they go carry you enter that shop. You go get am. Oga, hope say this battery no dey give any wahala for car. Wahala ke. This product, excellent power battery or Kenado power battery, can never ever give you wahala. This battery wey you see so, na him be the baba wey dey for battery. Any motor wey no carry excellent power battery or Kenado power battery wey be our product also, that person is making a mistake. Go to Imo State, go to Lagos State, go to anywhere in the whole world. Open bonnet of any car. Na this excellent power battery, na him you go see inside. So, with excellent power battery inside your car, ije ga uruzie, ije awele. Make una help me sing am. Excellent power battery. Ọzọ. Excellent power battery. Mezore mi ọzọ. Excellent power battery. Original battery wey dey for all batteries. We lead, others follow. Excellent power battery, the best. Or you call us on this number that is rolling on the screen. Or Or gaa kpọtụrụ Chief Imo, ya land ya na your doormat. Excellent Power Battery. Ebe ahụ.